Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv coj peb mus saib sawv daws ua teb na. Ntawm no cog cov teb kha rau na. Cov kha rau no nws yog cov hauv paus zaub ntug liab uas lawv mus muag tom tej tab laj na, yuav coj mus xyaw zaub xyaw nqaij ua zaub ua noj na. Tam sim no nyuam qhuav tuaj tshwm npoo av siab li ob yag tes xwb, nroj fab fab ces peb tuaj muab cov nroj rho pov tseg. Tab sis lwm hnub nws loj tuaj nws yuav txij li duav tsem tsawv na, hais cov nplooj hauv tuaj mus txij duav. Thaum nws loj loj lawm, nws mam li ntug ib ya daj daj ntsia rau hauv av. Thaum ntawd lawv xuas tsheb khawb tau mas coj mus muag rau cov tab laj thiab xa mus txawv teb chaws. Ti nkaus pob pem no, no puav leej yog cov teb no tag nrho. Cov teb no yog lus Hmoob ces lawv hais tias, cov lus Hmoob hais li cas na, tab sis yog lus Nplog thiab lus Thaib ces yog cov npus lis xav lawv ua na, ho lus Amelikas ces yog company no. Es peb tuaj ua hauj lwm rau company lawv. Cov lawv tso tso dej tom no yog qhiav daj. Cov qhiav daj lawv coj mus ua cov xauj rau khoom noj hauv tab laj na, cov qhiav daj ntawd. Tuaj ua teb kho siab kawg nkaus lawm, hais rau nej sawv daws paub na. Yog nej leej twg tau saib kuv qhov movie no lawm, es nrog kuv kho siab txog twg thiab os. Peb muaj li 20 tawm leej na, cov tuaj ua teb no. Tuaj ua teb rau company lawv mam muab nyiaj xuab moos rau peb noj xwb. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Australia no, cov tub txawj ntxhais ntse lawv kawm ntaub kawm ntawv tiav, lawv paub lus paub ntaub paub ntawv, lawv mus ua hauj lwm nyob rau hauv cov tsev loos cav loos nas, ib txhia mus ua nais maum ua nais khu. Tab sis peb cov tuaj ua teb no yog peb cov laus xwb, peb tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv. Peb mus ua hauv loos cav loos nas los tsis tau, yog li ntawd peb thiaj tuaj nrhiav cov company los yog cov npus lis xav lawv ua teb ntau ntau, ces peb tuaj nkag nrog lawv ua hauj lwm rau lawv xwb. Tuaj nyob rau teb chaws no, txoj kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog mus ua hauj lwm tom loos cav loos nas los sis yog hauv liaj hauv teb no xwb. Peb tsis muaj liaj muaj teb, peb tsis muaj txhab nplej tsis muaj txhab kws. Peb lam nyob hais txog lub vaj lub tsev xwb ces peb kuj ua dag ua zog tau nyiaj peb coj los yuav ib leeg ib lub vaj lub tsev los nyob lawm thiab. Tiam sis txog uas peb yuav ua teb noj ces peb tsis muaj ib qho av nyob qhov twg. Yog peb yuav los yeej yuav tsum tau thiab qhov av ntawd, tiam sis tej av luag muag kim kim ces peb yuav tsis laib lawm thiab. Yog li ntawd peb thiaj tsis yuav av lawm ces xum mus ua zog rau lawv, ua hauj lwm rau lawv, lawv mam muab nyiaj rau peb noj xwb. Ua tej chim kuj kho siab kawg, nco nco yus tej qub teb qub chaw, tiam sis zaum no nws tsis zoo li yus mus ub mus no, lwm hnub yus rov qab los lub teb lub chaw, zaum no ces mus tsis tau yus lub teb lub chaw thaum yus niam thiab yus txiv yug yus lawm. Ces zoo nkaus li tus nkauj nyab los ua nyab rau lawv yim neej no ces khiav tsis tau rov qab mus rau yus niam tais thiab yawm txiv lawv lawm. Peb tuaj nyob ces tuaj ua xam xaj ua luag neeg rau rooj teb no lawm, ces mus tsis tau qhov twg lawm. Ces peb lam nyob li no, nyob tau tib co kho kho siab tas zaj tas zog nawb kwv tij sawv daws. Yog nej leej twg pom kuv daim video no lawm es nej pab saib na. Lub hav no lawm pob nrad teb li teb xwb, tiam sis qhov no peb tuaj ua ntawm daim teb lawm. Ntawm cov ntoo no sab tod ces yog teb rau puag nram ub lawm na. Cov daj daj pob sab tid yog tshav nyuj lawm xwb na. Lawv tso nyuj rau hauv yug nyuj coob coob lawv muag nyuj lawm xwb. Tej toj roob hauv pes puag tim tej no luag yeej muaj tswv tag, yog lawv cov tshav nyuj xwb. Lawv cov tshav nyuj ntawm no txoj kev tsheb mus hauv plawv nruab nrab hauv lawv cov kev tsheb uas tawm mus rau pem lawv cov teb tshav nyuj no, lawv yeej muaj laj kab kaw rooj vag tib si, tsis muaj leej twg nkag tau rau pem. Yog leej twg tseem mus nkag rau pem lawv cov tshav nyuj, ces lawv pom ces lawv ua teeb meem rau xwb, ces yus tsis tau luag nkag ib taws rau pem li os. Yus tsuas tsav tsheb caij taug kev, txoj kev yus tsav tsheb taug kev no yus thiaj mus tau xwb, ho dhau sab pem lawm yus tsis tau luag mus tsuj ib taws.